Di'ak, ha'u mós agradese ba pastora, ho pastór, tanba bele fó oportunidade mai ha'u hodi prega ba roman nia liafuan. Buat ne'ebé ha'u prepara ona, ha'u espera bele haburas ita-nia fiar iha Na'i Maromak, atu ita bele buras liután. Nah, mai ita loke Na'i Maromak nia liafuan iha Segundu Krónikas. Traduz. Ya, Segundu Krónikas. So we are reading from Second Chronicles. Husi versíkulu 20. Second Chronicles from chapter. Husi versíkulu 1 to'o Chapter 20. 24. Oh, husi Second Chronicles chapter 20. Husi versíkulu 1 to'o 24. From verse 1 to 24. Ya. Di'ak, ha'u konvida ita hotu bele hamriik, hodi lee Na'i Maromak nia liafuan. All of us stand, we read the word of God. It is from First Chronicles chapter 20. Second or first? I think second. Second, second. Second Chronicles, sorry, Second Chronicles 20. 20, verse 1 to 24. Lee. Sin. Lee de'it husi Segundu Krónikas, kapítulu 20, versíkulu 1 to'o 24. Ha'u lee, ita hotu-hotu, ha'u sura ida, ita hotu-hotu lee. Ida, rua, tolu. Liu tiha tempu ne'e ema Moab sira, ema Amon sira-ne'e, no ema Amon sira seluk mai Josafat atu funu hasoru nia. Ema balu mai no fó-hatene ba Josafat no dehan: Ema lubun boot mai hasoru ita-boot husi Edom no husi tasi sorin bá. No tebes sira iha Hazazon-Tamar ne'ebé iha En-Gedi. Nune'e Josafat ta'uk no nia deside atu buka tuirmai. Nia deklara tempu jejún no ajuda tomak. Ema Judá sira halibur hamutuk hodi husu ajuda husi Na'i. Sira mai husi sidade iha Judá hodi buka tuir Na'i. Josafat hamriik iha sorin motu Judá no Jerusalém nian, iha uma Na'i nian, iha pátiu foun iha ne'ebá. No nia dehan: Ó Na'i, ami-nia bei-alin sira-nia Maromak, la'ós katak Ó mak Maromak iha lalehan, no Ó ukun reinu hotu ne'ebé husi nasaun seluk, no Ó iha forsa iha Ó-nia liman, nune'e la iha ema ida ne'ebé bele hamriik hasoru Ó. La'ós katak Ó mak ami-nia Maromak ne'ebé duni sai ema ne'ebé hela iha rai ne'e husi Ó-nia povu Israel nia oin, no Ó fó rai ne'e ba Ó-nia kolega Abraão nia bei-oan sira to'o tinan ba tinan? No sira hela iha ne'e, no sira harii ona uma santu ba Ó-nia naran, no dehan: Se buat aat mai hasoru ami, ne'ebé suli, julgamentu, moras, peste ka rai hamlaha, no ami hamriik iha Ó-nia prezensa, tanba Ó-nia naran mak iha uma ne'e, no hakilar ba Ó iha ami-nia terus, nune'e Ó sei rona no ajuda. Agora tebes, ema Amon sira, Moab no foho Seir mai. Uluk oras husik Israel ataka sira bainhira Israel sai husi Ejitu. Maibé ema Israel sira fila husi sira no la halakon sira. Tebes, sira selu fali ami hanesan ne'e, no mai hodi soe ami husi Ó-nia rai ne'ebé Ó fó mai ami nu'udar liman-rohan. Ó Maromak, Ó iha ba sira ka? Tanba ami la iha podér hodi hasoru ema lubun boot ne'e ne'ebé mai hasoru ami, no ami la hatene atu halo saida, maibé ami-nia matan hateke ba Ó. No ema Judá hotu hamriik iha Na'i nia oin no sira ki'ikoan feen ho labarik sira. Depois Na'i nia Espíritu tun ba Jaziel, oan-mane husi Zacarias, oan-mane husi Benaias, oan-mane husi Jeiel, oan-mane ne'ebé husi Matanias, ne'ebé ema lobu husi Asaf sira. Bainhira sira hamriik iha sorin motu nia leet, nia dehan: Rona Na'i, ema Judá hotu, no ema ne'ebé iha Jerusalém, no liurai Josafat. Rai nia hatene nune'e ba ami, keta tau kahakobel tanba luvu ne'e. Tanba funu ne'e la'ós imi-nian maibé Maromak nian. Aban tun bá no hasoru sira. Tebes, sira sei mai liuhusi fatuk lolon iha Ziz. Imi sei hetan sira iha mota ki'ik nia rohan, iha rai-fuik Zerede no Zeres. Imi la presiza funu. Forma no hamriik bá, no haree salvasaun Na'i nia fó ba ita. Ó Judá no Jerusalém, keta tau kahakobel. Aban sai bá no hasoru sira, tanba Na'i hamutuk ho imi. 18. Josafat hakne'ak ho oin ba Na'i no ema Judá hotu, no ema ne'ebé hela iha Jerusalém monu tun iha Na'i nia oin ho adora Na'i. Ema Levi, ema Kohat, no ema Kore sira hamriik hodi hahi'i Na'i, Maromak iha Israel ho lian maka'as loos. Sira hamriik dadeer-saan sai ho rai-fuik Tekoa. Bainhira sira sai bá, Josafat hamriik no dehan: Rona ha'u, ó Judá no ema ne'ebé hela iha Jerusalém. Fiar Na'i, imi-nia Maromak, no imi sei sai metin. Fiar ninia profeta sira, no imi sei hetan susesu. Bainhira Josafat ko'alia tan ho povu, nia haruka kantadór sira hodi hananu ba Na'i iha roupa santu. Kantadór sira sai ba iha misa-sorin nia oin, no dehan: Fó agradese ba Na'i, tanba nia domin metin to'o tinan ba tinan. Bainhira sira komesa atu kanta no hananu, Na'i tau embeskada hodi hasoru ema Amon, Moab no foun-sene sira ne'ebé hasoru Judá, no sira lakon tanba ema Amon no foun-sene hodi oho no hamakon sira hotu. Bainhira sira oho hotu ema husi Seir, ema sira hotu ajuda Judá atu oho malu. Bainhira Judá mai to'o uma aas seguransa iha rai-fuik, sira hateke ba ema lubun boot ne'e, no tebes, sira haree mate-isin barak ne'ebé monu ona ba rai, la iha ida ne'ebé konsege la'o. Di'ak, obrigadu barak, bele tuur fali. Amen. Thank you. You can sit. Ya, iha Maromak nia liafuan ne'e, iha Josafat nia tempu, liurai Josafat nia tempu. So the story that we have read is in the time of Josaphat. Josafat ukun suku rua, Benjamin ho Judá. Josaphat was the ruler of Benjamin and Judah. Suku Judá ne'e nia, ita haree nia istória, nia sempre halo tuir Maromak, nia sempre adora Na'i Maromak. Yeah, we see this, the tribe of Judah, they always followed God. Sira sempre tuir sira-nia aman liurai David nia, no fiar, sira-nia hahalok ne'ebé adora Na'i Maromak, ta'uk ba Maromak. They followed their descendant David, who always walked in the fear of God. Entaun liurai sira husi Judá nian ne'e sempre susesu. Balun mak falla, maibé sira barak susesu tanba sira tuir Na'i Maromak. Yeah, the tribe of Judah, they were always successful because they followed God. Entaun Maromak fó bensaun sira, halo sira manán funu barak, sira sempre susesu tanba Maromak hamutuk ho sira. God gave them victory in their battles because He was always with them. Ita-nia tópiku ba ohin. Our topic today, Orasaun muda situasaun. You pray in every situation. Orasaun muda situasaun. Prayer changes situations. Ya. Liurai Josafat. The King Jehoshaphat. Nia troka nia aman nia fatin. He is the one who took over his father's. Nia aman naran Asa, nia troka be nia aman nia fatin hodi ukun iha suku Judá. He took over from his father to rule in Judah. Entaun nia ema ne'ebé hamta'uk Maromak. And he was a God-fearing person. Nia ema ne'ebé hamta'uk, buat ruma ne'e, nia sempre laran metin mak Maromak. Yeah, in everything he always sought from God. Ita lee istória ohin naruk, ita ladún komprende, maibé hotu ha'u sei rezumu halo badak ita komprende. Yeah, we have read the story and I know we understand. Ya, ha'u hatene katak naruk ita ladún komprende. I know the story is long, maybe ladún komprende. We may not understand. Maibé, ita sei ha'u hatudu versíkulu ne'ebé badak hodi ita bele komprende. So, but I will show us some few verses to help us to understand. Josafat, nia ema ne'ebé mak buat ruma sempre sadere ba Na'i. Josaphat is a person who always leaned on God. Entaun iha momentu ne'ebá, In that time, ema Amon sira, ema Moab, Amon sira, no foho Seir, the people from Mount Seir and the Moabites and the Ammonites, atu mai funu hasoru suku Judá. They came to fight against Judah. Maibé Liurai Josafat momentu ne'e ukun Judá, nia sente ta'uk. And in that time, Jehoshaphat was the king, but he felt fear. The Bible says, verse 3, verse Ema Judá halibur hamutuk hodi husu ajuda husi Na'i. Alarmed, Jehoshaphat resolved to inquire of the Lord and proclaimed a fast for all Judah. Entaun buat ne'ebé Josafat halo, nia la sadere ba nia kolega ka, nia suku sira seluk Israel, maibé nia foti nia Josafat ta'uk no nia deside buka tuir Na'i. Buat ne'ebé primeiru nia halo mak nia foti desizaun hodi buka tuir Na'i. Yeah, so what Jehoshaphat did is that he did not lean on the help of the other Israelite tribes, but he decided to seek God. Nia la laran metin ba nia nasaun viziñu sira hanesan Síria, maibé nia laran metin ba Nai Maromak. He did not find his strength in the nations that surround him, but he found strength in the Lord. Ya, ha'u lee dehan nune'e Josafat ta'uk no nia deside atu buka tuir Na'i, nia deklara tempu jejún iha Judá tomak. Entaun iha momentu ne'ebá Judá tomak, Liurai Josafat ne'e foti desizaun hodi Judá tomak jejún no halo orasaun loron tomak ida. Yeah, so that time he decided that all of Judah would pray and fast for one day. Entaun, iha ne'ebá ita haree Judá buka tuir Na'i, sira foti desizaun tomak, ho fuan laran tomak, ho neon tomak, hodi jejún no halo orasaun. So they decided with the whole of their heart, the whole of their body that they are going to pray and fast. Ita haree husi versíkulu 5 tun mai. We see verse 5. Ita lalika lee ona. We don't need to read. Maibé Josafat hato'o ba Maromak, nia orasaun hato'o ba Maromak katak, Na'i Maromak, Abraão, Maromak, ita-boot nia kolega Abraão nia bei-oan sira, ain mak tama iha nasaun ne'e. So he prayed to God and he said, "God, the God of Abraham." Ita-boot fó rai ne'e ba ami no ami mai husi rai Ejitu, ami-nia avó sira la tama atu oho sira tanba ita-boot salva sira. You are the one who took us from Egypt and brought us into this land so that you can save us. Agora, sira, ema Moab sira, Amon sira, no foho Seir sira, hakarak mai estraga ami. The people of Ammon, the people of the Moabites, and the Mount Seir, they want to destroy us. No Maromak rona sira-nia orasaun. God, hear our prayer. Maromak rona suku Judá tomak nia orasaun. God heard the story of the prayer of the people of Judah. Depois, Na'i Maromak nia Espíritu tun ba profeta ida naran Jaziel, ema ida naran Jaziel. And so the Spirit of God came upon Jaziel. Is it Jaziel? Jaziel. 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 I want to check in English. Okay, the Spirit of God came upon Jaziel. Okay, that man. Tun ba mane ida-ne'e. Jahaziel, yeah, Jahaziel. Tun ba mane ida-ne'e, depois mane ne'e komesa ko'alia. And this man started speaking. Ha'u ko'alia rezumu de'it. Aban bá bá. He said, Aban bá bá. Tomorrow we will go. Imi sei haree ema, imi la presiza funu. You do not need to fight. Imi forma de'it. You just organize yourself only. Dala ida tan, lalika funu. Don't fight. Forma de'it. Just organize yourselves. Entaun, hadeer mai dadeer-saan. So they woke up early in the morning. Sira hadeer dadeer-saan, ita haree versíkulu 20. You can see in chapter 20. Sira hadeer dadeer-saan sai no bá tama iha rai-fuik Tekoa. So they woke up in the morning and went to a place called Tekoa in the desert. Bainhira sira sai bá. When they left, Josafat dehan, rona ha'u. Jehoshaphat told them, "Listen to me." Ó Judá no ema ne'ebé hela iha Jerusalém. You people of Judah and Jerusalem. Fiar Na'i imi-nia Maromak no imi sei sai metin. Have faith in your God and you will be strong. Fiar ninia profeta sira no imi sei hetan susesu. Have faith in his prophets and you will be successful. Agora, bainhira Josafat ko'alia, When Jehoshaphat spoke like that, Bainhira Josafat ko'alia, nia haruka kantadór sira hodi hananu ba Na'i. Iha roupa santu kantadór sira sai ba iha forsa militár nia oin. So he invited the singers, the people who sing, the musicians, Agora, ida-ne'e mak, to sing to the Lord. Ida-ne'e mak úniku uitoan. Ida-ne'e mak funu ne'ebé úniku uitoan. So this is a unique fight. Ya. Agora imajina, forsa sira pasa momentu haree mai sira atu bá funu, nia haruka forsa sira bá forma tiha. So imagine they are going into war and Jehoshaphat just tell them to just organize themselves. Forma tiha. La'ós ema kaer kilat ka sorin naruk mak ulun. They are not carrying any sword or La'ós ema kaer katana, la'ós kaer sorin, la'ós kaer gun mak ulun. Yeah, they're not carrying the sword, they're not carrying the weapons of warfare. Maibé nia haruka kantadór mak ulun. So they are just to sing. Ya. Kantadór mak ulun, forma iha oin, militár nia oin. So the musicians were to be at the front. Oke, funu úniku uitoan ka lae? Is this not a unique war? Loos. Agora, ita ema haree took, iha nasaun ne'e, funu iha ne'ebé mak haruka kantadór ho biola múzika sira mak hamriik iha oin, forsa sira husi kotuk. Iha ne'ebé mak ne'e? Yeah, imagine we are in war. And then the military commander tells the singers to be in front and the people who are fighters to be at the back. Ne'e la iha ida atu hanesan ne'e, só hakerek ne'e iha Israel, suku Judá mak iha ida-ne'e. This does not happen all, this does not happen, but it happened in the tribe of Judah in Israel. Entaun sira haruka kantadór ulun, depois dehan ne'e, kantadór sira sai ba iha forsa militár nia oin, sira ba iha oin, no nia dehan. Ohin versíkulu ne'e primeiru, iha primeiru Krónikas dehan: Fó agradese ba Na'i, tanba nia domin metin dura to'o tinan ba tinan. Yeah, so and when they formed, the singers are in front, and he told them the song. He sang the song that we, the verse that we read in the morning. Give thanks to the Lord because His love endures forever. Oke, ita lee 22, lee dala ida. Um, dois, três. Bainhira sira komesa atu kanta no hananu, Na'i tau emboscada hodi hasoru ema Amon, Moab no foho Seir sira ne'ebé mai hasoru Judá no sira lakon. Agora. Verse 21. 20, 24, 22. Verse 22. Yeah. As they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir who were invading Judah, and they were defeated. Entaun úniku uitoan. Bainhira de'it sira atu kanta, sira kanta ida. Atu kanta, Maromak tau ona emboscada. So this is very unique because even before they sing, yeah, God has already fighting for them. Molok atu kanta, Maromak tau ona emboscada hodi halo funu. Yeah, before they fight, God has already tau. Ya, tau emboscada. Emboscada ne'e hanesan fatin ne'ebé mak militár sira uza hodi tama, hodi ataka inimigu. Ezemplu, hanesan militár ne'e, sira pasang sira-nia kilat modelu kainau, granada, buat hotu ne'e, hodi hakat ba hasoru funu. Ida-ne'e mak militár sira halo, ida-ne'e mak Maromak halo iha tempu Israel. Yeah, so before they start fighting, God has already, like, prepared a place where they can attack from. Ya, maibé la'ós ema Israel mak funu, Maromak halo sira mak funu, serang malu fali. But it is not the Israelites or the Judah? La'ós Juda mak funu, maibé sira ne'ebé ema Moab, Amon, ho foho Amon, sira mak funu uluk. Yeah. Sira mak serang malu uluk. Yeah, so it is, the fight is between God and the Moabites, Ammonites, and the Mount Seir, not the tribe of Judah. Ema Israel la presiza funu. The children, the people of Judah, they don't need to fight. Sira kanta de'it. They just sing. That's what God invites them to do. Agora ita lee 24, 23. 23. Tanba ema Amon no Moab hamriik hasoru ema, ulang. Tanba ema Amon no Moab hamriik hasoru ema husi foho Seir hodi oho no halakon sira hotu. Bainhira sira oho hotu ema Seir, ema hotu sira hotu ne'e ajuda atu oho malu. Entaun, sira na'in-tolu ohin mai ne'e. So the three warring tribes are there. Nasaun sira ohin na'in-tolu Amon, Moab, ho foho Seir mai ne'e. Sira mak, sira mak Amon ho Moab mak uluk. So when the three nations are there, Mount Seir, Ammonites, and the Ammonites, and then Moab and Ammonites. Ya. Hotu sira fila, ema sira-ne'e mate hotu, sira fila sira oho fali ema foho Seir sira. So they started fighting each other and killing each other. Entaun sira ho sira oho malu fali. They started killing each other. Ne'e Maromak nia servisu. This is the work of God. Ya, suku Juda la presiza funu. Remember that the tribe of Judah does not need to fight. Sira kanta de'it. They only sing. Ne'e úniku tebes. This is very unique. Úniku ka lae? Funu iha mundu ida-ne'e, ida-ne'e mak úniku. Very unique. Ya. Agora, Now, ita haree istória ne'e la. You can see the story. Iha versíkulu, Éxodu ka Keluaran? Exodus. Éxodu. Exodus. Ya. Chapter. 14, versíkulu 14. Oh, Exodus chapter 14, verse 14. Ya. Ha'u lee ita hotu ona. Éxodu kapítulu 14, versíkulu 14, dehan hanesan ne'e: Na'i rasik sei funu iha imi-nia oin, imi-nia fatin, no imi sei nonook de'it. The Bible says that God Himself will fight for you. Ya. Iha mós, iha Deuteronômiu. In Deuteronomy also. Iha versíkulu 1, kapítulu 1, versíkulu 30. In chapter 1, verse 30. Chapter 1, verse 30. Ya. Deuteronomy chapter 1, verse 30. Iha ne'e, dehan hanesan ne'e: Na'i imi-nia Maromak ne'ebé bá uluk imi ne'e sei funu iha imi-nia fatin, hanesan buat hotu ne'ebé nia halo ba iha rai Ejitu iha imi-nia oin. The Lord your God, who is going before you, will fight for you as He did for you in Egypt before your very eyes. Oke, ha'u traduz husi bahasa Indonesia mak di'ak liu dehan hanesan ne'e: Na'i ó-nia Maromak ne'ebé la'o iha ó-nia oin, nia mak sei funu ba ó, hanesan nia halo ba iha Mesir iha ó-nia matan. Hanesan. Oh, the Lord your God who is going before you will fight for you as He did before you in Egypt before your very eyes. Ita, Maromak ajuda sira hakur tasi. Yeah, we saw how, we remember how God fought for the children of Israel when He removed them from Egypt. Even at the Red Sea, God divided the sea. Entaun ita hatene, husi istória ita hatene katak ita ne'ebé fiar ba Maromak, adora ba Maromak, laran metin ba nia, buka uluk nia primeiru, nia sempre ajuda. Yeah, so we see from this word that those who trust in the Lord, who seek the Lord, who are firm in the Lord, they seek help from Him. Ya. Oke, iha ne'e ha'u prepara pontu tolu, pontu tolu. I prepared three points. Primeiru, dehan prioridade liu Maromak iha buat hotu. The first thing is that give God priority over everything. Ya. Agora, ha'u iha istória badak ida. I have a short story. Uluk ha'u eskola hela. When I was in school, when I was still in school, Ha'u atu tun ba estájiu. I went to, I was, Estájiu. I went to do my practicum, my attachment. Ha'u estájiu fulan rua ona. It was 2 months. Ha'u-nia naran liu tiha Forsa. His name? Ha'u-nia naran liu iha army. Yes. Oh, my name came so that I would join the military. Maibé antes ne'e, But before that, ha'u-nia pastór ida, one of my pastor, nia naran Agung, Pastor Agung, nia fó hatene katak di'ak liu fino ó kursu, ó estájiu iha Dili, ó prátika iha Dili para ó bele besik ó-nia doben, ó bele besik ó-nia, besik iha Dili para di'ak. Ne'e para ó bele bá mai di'ak, ha'u ajuda ó 40 dolar kada fulan. So he said, I lost that one. Pastór Agung, nia hatete ba ha'u, fino, di'ak liu ó estájiu iha Dili. Ne'e So, para Pastor Agung said, "It's better you do your estájiu in Dili." Ya, ne'e para ha'u bele fó ó kada fulan 40 dolar. I can give you 40 dolar. $40 per month. Per month. Hodi ita bele ajuda sira asrama. So that you can be able to pay for your hostel. No, ó uza. And you can also use. Agora ha'u sente 40 dolar la to'o. I felt like $40 will not be enough. Ya, ba fulan ida la to'o. For one month, $40 is not enough. Mezmu ke ha'u estudante. Because I was a student. Maibé ha'u sente di'ak. I felt good. Tanba ha'u bele besik Dili, besik. Because I can be in Dili, I can be near my doben, my girlfriend. Maibé, But ha'u halo orasaun. I prayed. Ha'u husu. I asked. Na'i Maromak, ha'u hakarak charge ki'ik-oan, ha'u-nia naran bateria ki'ik-oan. Maibé, ita-boot nia atan, ita-boot nia oan dehan ha'u charge hili. Ida ne'ebé mak loos. So I prayed to God. I said, "God, for me, I want to do my attachment in Liquica, but my pastor wants me to do estágio in Dili. Which one is which?" Maibé, Maromak haruka ha'u ba Liquica. So God sent me to Liquica. Ha'u bá estájiu fulan rua. So I did my attachment for 2 months. Maibé ha'u-nia pastór be ida orienta ha'u ne'e, ida bolu dehan, ida orienta ha'u ne'e, ida haree ha'u ne'e, tau matan ba ha'u ne'e. So the pastor who took care of me. Nia ha'u-nia profesór wainhira ha'u sei SMA. He was my pastor even when I was in the Teacher. He was my teacher when I was in SMA. Ha'u foti departamentu biolojia. So I took the department of biology. Maibé bá sira fó fali jeolojia ha'u hanorin. Jeolojia. Oh, geology. Ha'u aprende kona biolojia, maibé bá sira fó hanorin, fó ha'u hanorin jeolojia, SMA kelas 3. So when I was in SMA class 3, I did geology. Ha'u estuda, ha'u estuda kona-ba biolojia. So I studied biology. Maibé ha'u bá iha ne'ebá, estájiu. But when I want to do my attachment, Sira fó jeolojia ha'u hanorin. So they gave me to teach geology. La'ós ha'u-nia jurusan. It's not my area. Entaun ha'u hanorin fulan rua. So I taught for 2 months. Ha'u-nia naran liu iha forsa. And then my name came as a one who has been received, who has passed to join the military. Iha parte ida ha'u kontente, iha parte ida ha'u triste. So in one way I was happy, in another way I was not happy. Tanba ha'u sei husik ha'u-nia eskola, ha'u sei tama tropa. So I am still in school and I have been invited to join the military. Entaun ha'u hanoin ha'u-nia eskola ha'u husik ona. So I thought I am going to leave my schooling. Maibé Maromak halo planu hela. But God had a plan. Ha'u tama tiha tropa hotu. I went and I joined the military. Kolega sira ne'ebé ami estájiu hamutuk sira ajuda ha'u-nia valór, ha'u-nia dokumentu sira. Ha'u estájiu fulan tolu de'it, maibé sira ajuda ha'u-nia valór ne'e, profesór ida ne'ebé ha'u estájiu ne'e. Halo ha'u-nia valór, di'ak hotu kedas. A ou A plus. So, but I passed. Ha'u estájiu la hotu. Yeah, I did not finish my attachment. Maibé ha'u-nia kolega sira, profesór ne'ebé mak ha'u estájiu ba hanorin jeolojia. So my colleagues, the ones I taught together geology, Sira ajuda ha'u. They helped me. Mezmu ke ha'u iha Metinaro. Even though I was in Metinaro. Sira enxe ha'u-nia valór. So also they filled my what? My form. Ha'u iha valór A plus. A, A, I have So they filled A for me, even though I had just done 2 months. Depois, Then, agora, now, ha'u bele remata ha'u-nia eskola. I have now finished my school. Ha'u foin hatene. Now I know Tanba saida Maromak haruka ha'u ba estájiu Likisá. Why God sent me to do my attachment in Likisá. Se karik ha'u estájiu iha Dili, If I had done here in Dili, ema sei la ajuda ha'u hakerek ha'u-nia valór. Nobody would have helped me to fill my attachment. Profesór sei la asina ha'u-nia dokumentu hodi fó valór. Because even my professors, my teacher, they signed my form. Tanba saida? Because Tanba ema iha ne'ebá mak koñese ha'u. Ema iha ne'ebá mak hatene ha'u. Profesór iha ne'ebá mak hatene ha'u. Ema iha ne'e la hatene ha'u. Because the people in Likisá, they know me, they understand me, but people in Dili, they do not know me. Entaun ha'u foin hatene Maromak nia planu. So I got to know the plan of God. Entaun ne'e mak dehan prioridade liu Maromak iha buat hotu. That this is why we say the first point is that prioritize God above everything. Iha ita-nia eskola, iha ita-nia servisu. In your work, in your school. Iha ita-nia problema uma laran. Even in your, what you do at home. Se karik ha'u konta testemuña, karik testemuña barak loos. If I were to give you testimonies, I can give you so many. Maibé ha'u buat hotu ne'ebé ha'u halo, ha'u prioridade Maromak iha buat hotu. But in everything that I do, I always give God priority. Wainhira ha'u atu tes buat ruma, ha'u atu halo buat ruma, ha'u sei tama kuartu laran, ha'u sei tama kanta toka-toka lai, husu lai Maromak, Na'i, ida-ne'e Ita-Boot nia dirije ka la'ós. Yeah, when I am playing my guitar, when I am going into the house, when I am doing everything, I always ask God, "What do you want me to do?" Dadeer, dadeer, ha'u sei buka Na'i Maromak. Every morning I seek God. Na'i, hatudu Ita-Boot nia dalan mai ha'u, ohin ha'u sei halo saida. God, show me what you want me to do. Ida-ne'e mak Maromak loke dalan ba ha'u. That's how God opens door for us. Hanesan ema Israel sira ohin. Hanesan ema Juda sira ohin. Or like the children of Judah that we talked about. Sira prioridade Maromak uluk liu buat hotu. They prioritize God over everything. La'ós hanesan ema Israel. It's not like the children of Israel. Entaun hanorin ita. This teaches us Ita prioridade Maromak iha buat hotu. that you give God priority above everything. Segundu, The second point, buka Na'i Maromak ho, no, buka Na'i Maromak no husu ajuda husi Na'i. Seek God and ask for His help. Iha, ita haree iha 5 to'o 10. Yeah, we have seen in the chapter that we have read, Lalika lee ona. From verse 5 to 10, we are not going to read. Ita bá loke Mateus 7:7. But we can open the Bibles in Matthew chapter 7, verse 7. Dehan hanesan ne'e, husu ba imi sei simu, buka ba imi sei hetan, dere ba odamatan sei nakloke. Yeah, Matthew 7 verse 7 says, "Husu ba imi sei simu. Ask and you will receive, seek and you will find, seek and the door will be opened for you." Agora, se karik Maromak dehan buka ba mak ita simu, husu ba mak ita simu. Agora se ita dehan, ita la metin ba Maromak, maibé ita la husu, oinsá Maromak bele halo servisu? Yeah, if God says, "Ask and you will find, seek, ask and you will receive, seek and you will find." Ya. Maibé se karik ita hakarak buat ruma, ita hakarak susesu, ita hakarak halo buat ruma, ita hakarak halo buat ruma ne'ebé hetan rezultadu di'ak. Maibé ita lakohi husu ba Maromak, buka Na'i Maromak. So if you want to have success, if you want to receive and you don't seek God, Oinsá ita bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak? How will you be successful? Ita haree ema Israel ohin, ema Juda ohin. We have seen the people of Judah. Sira buka Na'i Maromak. See, they sought their God. Ha'u lee, la presiza ne'e, ha'u lee. Josafat hamriik iha sorumutu no Juda Jeruzalém nian, iha uma-na'in nian, iha fatin foun ne'ebá no dehan, no nia dehan: Ó Na'i ami-nia beiala sira-nia Maromak. Entaun nia deklara fali. Nia husu fali Maromak. Ita-Boot uluk halo hanesan ne'e, halo hanesan ne'ebá, ohin loron sira hakarak mai ataka ami. Yeah, so we see Jehoshaphat, he read verse 5, the way he stood before God and he reminded God the things that he has done, and then he said to him that the enemies are coming to attack them. Entaun Maromak ajuda sira. And God helped them. Entaun ita mós tenke hanesan ne'e. Even us, we must do this. Buka Na'i Maromak, no nia sei ajuda ita. We must seek God so that He can help us. Terseiru, The third one, atu remata ona. I'm going to finish. Hahi'i Na'i Maromak no foti aas nia naran. Always praise God and exalt His name. Ida-ne'e mak importante loos. This is very important. Ita haree ema Juda sira ne'ebá. We can see the people of Judah. Sira, mezmu ke tempu funu, Even though they were fighting, it was a time of fighting. Maibé sira kanta. They sang. Adora Na'i Maromak. They worshipped God. Sira la laran-metin ba kilat. They were not trusting in their weapons of warfare. Sira la laran-metin ba ema barak. They were not trusting in the multitude of people. Maibé sira fiar Na'i Maromak. But they put their faith in God. Agora ita tenke hanesan ne'e. Even us, we must be like these ones. Ita tenke adora Na'i Maromak. We have to worship God. Iha ne'ebé de'it ita bá. In every place that we go. Iha ita-nia família. In your family. Mezmu ke ita mesak mak kristaun. Even if your family are not Christians. Ita tenke adora Na'i Maromak. Maybe you are the only one who worships God. Ha'u konta testemuña uitoan. Okay, I want to give a testimony. Iha ha'u-nia viziñu ida. I have a neighbor. Nia ferik ona. She is very old. Maibé mama murak haree ona. But I know her. Mama Mura, ko Mama Mura haree ona. Oh, we know her. Ya, haree ona, maibé seidauk, kolega di'ak. Oh, we saw her. Iha ha'u-nia viziñu ne'e. In our neighborhood. Uluk ha'u seidauk simu Jesus. Before I received Jesus. Wainhira ha'u seidauk koñese Jesus. Before I knew Jesus. Tia ne'e hadeer jam 5. Like 5 a.m. Iya. Nia sempre kanta. She will always sing. Entaun ha'u toba hela. So I'm just sleeping. Tia ne'e viziñu loos ha'u kalan. And it's just in the neighbor. She's just my neighbor. Nia kanta, kanta be. And I'm just hearing her sing. Ha'u toba la dukur. I am not sleeping because. Entaun ha'u loke janela. So I opened the window. Ha'u hafuhu. And I Hafuhu, hafuhu. just look with my eyes. Entaun tia ne'e kanta, nia halo liman hanesan ne'e. So I just see that she is just worshiping and lifting her hands. Entaun depois ha'u mós la simu. After that, I don't care. I just sleep. I just sleep. Sleep again. Depois, iha ha'u-nia viziñu, ha'u-nia viziñu nia oin. And then, in front of my neighbors. Sira mós biasa kultu iha ne'ebá. Who? Kultu. Praise and worship. Oh, there is also service. Ya. Ha'u seidauk koñese, simu Jesus. That time I have not met Jesus. Maibé sira kanta. But in this service they are always singing. Ha'u gosta sira-nia múzika. So I came to like their music. Entaun ha'u sempre hafuhu hateke sira matan. So I always wanted to see what they are doing. Maibé Maromak halo servisu. But it is God who was working in me. Depois de ida-ne'e to'o tinan ida ka rua hanesan ne'e. After 1 or 2 years, Ha'u mós simu Jesus husi sira. I also received Jesus from Ha'u simu Jesus, ha'u simu Jesus husi tia ne'ebé mak kanta, kanta. I received Jesus from people who were just singing and singing. Entaun, adorasaun kanta iha podér. Yeah, so singing is powerful. Ohin ita bá iha ita-nia viziñu sira, ita bá iha ne'ebé, ne'ebé kanta. Yeah, when you go even in your neighborhood, just sing. Ita hatene liurai David. We know about the King David. Nia ema ne'ebé toka harpa, toka harpa ne'e di'ak loos. We know it is a man who was playing harps and he was doing it good. Kanta. He will just sing. Kanta. Se karik ita toka la hatene. Even if you don't know how to play the instruments, Loke múzika kanta. just sing. Hateke, rona didi'ak múzika nia lirik ne'e. Just listen to the lyrics of the music. No kanta hampir. And then sing after the music. Sing along. Tanba tempu ida-ne'e mak Maromak nia halo servisu. Because when you are singing, God is working. Maromak ko'alia ba ita iha tempu sira hanesan ne'e. God is also speaking. Nia sei ajuda ita foti desizaun. God also helps you to make a good decision. Ba oin. To go forward. Entaun, ida ikus ne'e di'ak hahi'i adora Maromak iha buat hotu. So the last point is good that we praise and worship God in every way. Hanesan ema Juda sira. Like the people of Judah. Sira hahi'i adora Maromak, mezmu tempu funu, maibé sira haruka ema kanta to'o ba uluk fali. They just worshipped and gave praise to God, even though it was a time of war. Ya, ne'e pontu tolu ne'e mak ohin ha'u prega. So these are three points that I want to share with us. Ha'u espera Maromak nia Espíritu bele ajuda ita. I pray that the Spirit of God will help us. Hodi ita bele buras. So that we can grow. Hamutuk ho, buras fielmente ba Na'i Maromak. So that we can grow in our faith with God. Metin liután hanesan ne'e. Yeah, strong like this. Atu diabu mós labele ataka. Atu diabu mós labele sobu. So that the devil cannot destroy us. Atu nune'e. So that Ita bá iha ne'ebé, ne'ebé. wherever you go, Ema bele la fiar Maromak, ema bele hahalok aat dala 10. People who do not fear God, Ema bele hahalok aat. people who do bad things, Ita fatin metin. But you, your heart is always strong. Tanba ita hateke ba Na'i Maromak. Because you are always looking to God. Ya, mak ne'e de'it, obrigadu barak. Amen. Amen.